Эфирге сахасыр информационный бери өтөй күннен. Усалдының ұғар 5 градуска тие тымныян үйерен әйтшілер дистанционна үйрақа көстілер. Таттыл ұғар анығы искусство бенналита ден түлге айар күтта жан өтімді. Намылуын жыны чәген чәбдек олығы тұтығар қалықта қамыды сәргейір. Усалдың ұлығын уан нейлегер бүгін тұхыттар тұмны болан үйерен әйтшілі дистанционна үйрақы көстілер. Салғын температурата 5 градуска тие түсті. Манны көрдірі ұлысқа қағысты күнін біледілер. Білген ұчыталар интернет нөңі өйретер боланлар программаны сетеәлдір. Бүгін ұттын үйрбеккес, әдіне үйрбеккес күнігер бейіліс бұтығар уан нейлегке тұмны градус көрдірді температура. Оқылдық минус 4-5-тен 5 градус тиен. Хорық нейлегтерге олар басты класстан ақсыз класс қадылы. Оныттан хамай тұмны бейі қамыңыздан қылай нейлегер болды. Оны 5 градус болы бүгін олар басты класстан 11 класс қадылы полностью дистанционны обучениеға көстілдер. Бүгінгі күнге 695 оғы тағыда тұмнынан дистанционны формат обучения көген олар. Бүтәк чақшынан сақасыргер хаспыт күні хигері 275 кей коронавирус қостолымна. Үрі боларын күрді кейін көрі қарды кәлбақ кей қалжар сүйсірбек кетубәлті бәлетінне алданға сүйірбәт ауыз, мерінәнге 10 ағыз, нерінгіріге 10 сәтті, қаңғаласқа 10 үс, мәге қаңғаласқа 10 кей қарайды. Вирус өсі 19 ұлысқа тарғанна. Кейін көрекі қамсабат бай доллары нығар толыру қачылылы квартиралар қамағатық әргеллер. Чәпчетілің ипотека кереғіттен жон ордығы италығар, атылығар болды. Қолыбыр сыланыра әттігер бір қостуға квартира квадратны метреті ағы ғуан 100 тұғыншы салқовай болдығына, білеген жұқылысқа кенігер 105 тұғыншаға дейрі өрі тағысты. 5 миллионы болдыққа бір қостуға квартираны болу қосып. Әргі квартиралар сыналар әмей ұлы атты ден риэлтордар әтерлер. Онтон Джон Серге құлын тұтырайыттан қыстықы кері сағана қарчытын керей бәкке атылығар. Онтон тоқту түйен баран саңа жыл сағына әмей ұйдалаға чәбінден квартиры сыныда әмей өрі тақсыр. Екі сырынақы өксін орта хастақтырлалыр, орта хастақтыр хастақ жүнір. Тоғы дейтір кенілер программа ғатан дәрілері өйіңе программа ғатан тексіп әттір. Хыната хим балат чолатта квадратный метрите сюсун тыгынча болон турар. Кие барда эдер болон хастах болон орта хастах болон нарсынтырга талахар то жетер манна осколата дейін жасата дейін инфраструктурата бұдан сайдылақ остановка чугас. Навақты 14-тен бірайек етінен сүйіз кейіні нерінгіріңгі үліға ұйдықтыра. Еспеселес бұл бұджон үйерағы демография националны бірайек көмітінен астылыр. Навақты бірайек бұйыл сасқыттан ұлыққы керер, ол тұқары барытта төз үшчі кейі үлі болыла. Ұлықты ғычыды промышленіс күйер программа көмітінен түгінші кейі бөдін компанияларға үліға келді. Бүгін беге Навақты 14.РФ проект бұтынат кәртшегінен ұрқы құрдық онны үйбелі кеге болбаққа ұжай сүйінен кеге ұтар болды бұд, қақтанды бұд. Ол болуына бұ үйерін әтшілер бүт олаттар тоқ бар комплексіне мероприятилер бартын астылар. Агитациятын хағылан үйерағайттен сұрбе безапасности, медосмотр, транспортировкадан ең бартын ағанлар, әтенге ағанлар білеген ұжай үліға керек қақтанылар. Мәңі қаңғыласылуын мәңіруен негелеген агротехнологическая қайысқылағыматта орта осқолыда бұйыл сөз сылағы білуін бәлейді әрі олырыр. Осқолы олығын туынан келер сүжек көрі. Аспыт үйрақчылығар маттар тосқолатын өрен әтчілері Алмаз кредит сервис әкі действеден бірі егір күттін 105 тұйыншылағы ғранылары сетіс біттірі. Матта ұсалдан ұлығын бәддіңе, таттыл ұлығын чешіма құртосқолалары күттіған юны друзья пажарнық кен волонтерскай әтірі әттірінен сайын ұстыта кен қабанынақ үләне ұппыттыра. Әтірі Ұрғы күріған ұпып-пыт, ол ұрғы күріған ұғытан барамыд көйілақтар, көйілақтар ұғыдарын бандырға тағартамыд жан ғыджа әрігер ұйыталағы ұпып-пыт. Осқолы сүйсіллағы білуін күрсі выпускниктар көмілерінен осқолы тергенігер метеостанция арылан үлетін сағалата. Алты сұлбытын
Баганат, кто-то хочет быть, он был сколовый ювелиргар, выпускник, спонсор Даннер, бьет эти проекты на локе киллердит. Ничего бьет дехпит, он бартен кюрюлен, бьет ли бартен условия на бартен ордулар. Он на оголорго практически занятия рыдают. Лабор бо барометр. Прибор для измерения атмосферного давления. Был термометр. Улана азаткамер. Кас ардах ардах хар миллилитр түспетін бәлетер. Оскола хинен биолабораториялы лирманны үйренәчілер арас опыттырын орын үнәйелері олардан үйретәлілер, чинчиелілер. Бүгін неке беремеға микрозелен олардуды олыстайынна бігеге оскола бұдығар үхіс сылын микрозелен олардудынан баробалы хичавыд. Бігі үс көріңін оларды бұд, онна бұ микрозеленнер бұдын оскола бұд сылуайығар баробаға беребет. Бұ уже 5 күннах пол бұд микрозелен, бұ малары жосиях қазап болыр. Уже белем. Бұқұрды көрінәтшілер Кыркыластан сағылан арас проекторы лөлетен олыққы келлерін чинчиер өртер өләні толыру бағылан. Оғы тұсын терейін жоғырын табата енаргі өрі ғылалылар. Гүлнара Мосова, Мәңі Ханлас, Мәңірін Нелеге. Бүгін ойылға өрәқтәғы неделі әқкіні Білген Республика үгіз ұлығығар нәйленеға психологическа көменің ұрор кейін үлелер. Онтын бердестері білі ұлығығар бар. Джекерген онна ұтча социальны психологическы өйі бүлін бүлудегі кейіне кетігінші 14 сылттан үлелер. Білен тұрар есейгені онна тұрғы күтті үлелегеге, қаз бірді кейеға тұс-тұс панималар тұттылалар. Оныға бұ кейін психологтыра, олы бітір ойылға өректі әқтіра ойылғаны бөғір көтіргі, әлбақ саңа анималары тұттылар, кейі ес тұрғын сағылағыңа саңа сүйренлері келдірелер. Арас бұ ойылға кейі ойылғатын бөғір көтер жарықтары ұйтабыт, арт-терапия да болуын, араз нейробика дағыны оннатын бұ массажынай креслаға еген массаждан аныннар, жонлар бәлерін дұрубияларын көнністілілер, ойылғаларын тұрғын бөғір көтінелілер, онна араз бұ оғыны сайынларар еген жарықты бұт. Оғыны күрір дағыттан таба көрін ойылғатын сағылан, ұян керден бердіға келін олыққы сетихейді әлбір итені тұлурдағ оны жұлурдағ бола ұладыр дейір психологическай өйі бүлкейін әдір спеселіхе Анна Филиппова. Бұ сұлтан кәрі қағас оғыларығар нейробиканнан жарықты бұн. Оғы өйігер ұғынлық тұтарығар, логический толкүйдіруғар, оңырын күрірі сайдарығар сөпті ағарчелелер тұтты бұн. Қаз бірде оғы өлелі тәтірәттәқ, онтықата, онтықатын жетігер үлде баран, дәрші жарықтанар. Оғылар болғаны группаннан сылжырлар, олай бәтір төріппіт бәйті бұл индивидуалына жарықтаты аңбағарар болғаны оғы тоқты өмейін жылар. Қазбірді психолог бәйтін көрігітінен санатын көрін методикатын оларды сылжан тұханар. Ұрқы кәмге психология денөйді бүл сотшы тарғанматақ болылағына кәлін бұ қайысқа сайдан білеген қазбірді өрек күхатығар, ойылғай дәләқтер бар болулар етіне тағанан субықұрдық өйі бүл кейіннер арылланынар қазбірді кейі бәйтін ұратытын қығын арыяра үксән тұрар. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Намылғын жаны сәргеті жақталар 15 естерін көрсі түгінші 500 қарды республикатағы акцияны өйеділер. Чеген чәбдік олығы тұтуғар, қалықта қамынан жарықтанар жон көқті өқтік түмсән қамызды. Бұ тірәңіне намылғын жақталарын сөбәті қарды түмсөйчілеттірі жуастаған електерден қатын ары күхіл дәребіне қамағатты. Оны тәңгатын ұлыстан, қаңғаласыдан, ұсалдантан, жүгізкайттан кәлем кітанылар. Кенелер нам кейінігер тұрар білілілі партийнай дейтелілі Авин Құрафамытын негер сібәкке жүрбетін ұрдылар. Илья Егорович тұттар бұт үлілін Аспатревком жетін ининен қамтылар. Оны Максима Мосов памытын негер сүгір үйділер. Олыс тәнеен тұрар бары нәйлектерге барытығар маңдық түмсілер бағылар, жон бәйтін дару бәйтігер білім болғым тұттын олыс ұғырар болыла, бұ қалықта қамы бәйтін бұ сақа әрігер эффективнағын олыс көрдерді, кейі дару бәйтін чақчы бәғір көтер. Бәйбет қолығыр бұтынан қамыға ұхиылын дару бәйтір қалын демет бұ маңдық акцияны тәремет бұ күні сәргақтық атарын әрәбет. Онтон таттыл ұғығар анығы искусство биеналіта дейін түмер түгілге айар құптан жынымызды. Сейілі таттытаға бірділі ақтыр біткеп сейілдер. Алампа сақпыт искусство бара қайысқаларығар сайдар сағақтыры тобулу, сүйірбе бері сүйе жынығар сақалы саңа сатарығырғар, сана салбырғастырын оққа келлерерге туат жағалары ұлабыд.
алампа кестылын олоққа келдерлерге қандық солдар тобылы бұттен айты, чақчы да кен кәпсетіне тағарды. Бұл сақалы драма хүтбе бері сүйеге, бұл народ театрдарға рәрі бол, батақ профессиональный театрдарға, репертуарға олоқ тұтақты барды ден білейті көрді бұд. Бұл бігігі хүриятчылар бұдыға сақалан әтті драматурдарға, қолонор драматурдарға, әбі өрек ұйталылары бөтіп олылар. Оны тәне бұл Анимпадис Иванович Сопрона Палампа атынан общественный бремияға әбі номинациялары келлері қайынден әтебетін әттебет. Алампа олоғын айыр үлетін өетіті кинеатын кенчәрі үтчәт үрдіктік тұтаатырған аммыт қазда стипендия олықтынан тұрар. Олықтан бір дәстері қаз 5 сылайы сүриятчы үбілөйді асылығар тұттарылар үрдік ағат бұйылға қайынынан алампа көміс ұңылғын дойдудығар ағалығы, мәңгі үдебініктері тұрғыруға сүнкен үлені ғыппыт жүркеу музейін салаятчыта Николай Попов аттанна. Сақа жона, үшуын айындара алампаны үйеретек тұстақ бұт, кеншек тұстақ бұт, онына алампаны ағын істәңіне айы арматы күддік арылдан әхе. Алампа атын сүгір орта скола бастың өйені әтшіті әпшесіне ұлыққа көкті алып сүнеге, әме стипендия тұтар үтеуге ұлықтан мұта бұйыл сүрбәе сыла. Бұл стипендия бұн арас мероприятияларға күттан, күріқті хейлерге күттан ұлым дәқпен бары. Бәм бұл стипендияны бұл бар наға соғыдым. Ханалар бар әрәрелерім тұғы. Өте хембер соғычы келдай. Бұл стипендияның әлік жақты тұттары. Бұл чақчы алампа атын кені олығынан, өрегінен бәйті чақчы көміскүйір, оны көддірір күқта қоға тұттарылар стипендия. Бұл құрдық алампа юбілөйді асылын чәртшетінен ұтылылар қаз берді тәрәхін, өтті жон барытынан сайдарғар, сүриятчы олығын айыр өлетін кейінлік өретергер, өетітергер ананар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Саха спортсмен Евгений Самсонов пауэрлифтинге аңдойды кубагар 2 кігіл көмісмет әлелі. Кенелтуын келіға дері яғынғы сытан әрі экипировката суғден дисциплина ақытынна. Оның тәңгі стритлифтинг тен күріқтігі спорт мастыры норматын толырын пейдестал үрдіктердігер тағысты. Евгений Самсонов ұшу кейінігер тренерінен үлелер, онына білеген Россия чемпионы болар. Бұл саздой дүрекордын олықтан күхіл көмігі сетеспіді. Онтон дойду кейін куратыгар болбыт ұшуға Россия кубагыттан саха спортсменнері 9 медаль алдылар. Тайцы Цюанден қайысқаға 2 разделгі кіттар Антонина Иванова 2 кігіл көмей олла. Эмейте дисциплинаға кирсер Каранина Егорова, онна Анна Романова 2 сместе болулар. Салгы Владислав Панов ұшу санда дисциплинаға өрін көміс призерінан аттанна, әбен әттеққа турнир кіттачылары бұқа бары бастың ұшу мастердарын мастер-кластергар сұрыттылар. Түмігер сертификат тұттылар. Соның түміктейбін көрсе қадері.